Bueno, la verdad que en principio muchas gracias, como siempre, a todos ustedes. No me canso de agradecer el trabajo, el esfuerzo. Se referían al triunfo de Gerardo, yo digo la palizota que le metió Gerardo a Judy. La palizota. Bueno, sumarme a las expresiones de los amigos del PRO, de Nora, de Brunito, pero aclarar algunos conceptos, como bien decía Bruno. Yo participé en la convención de Gualeguaychú y mi posición fue contraria a la que ganó, digamos, la que proponía el doctor Sáenz. Yo voté en contra. Entonces tengo autoridad moral para hablar de lo que estoy por hablar. Voté en contra porque tenía otra visión, pero bueno, es el órgano máximo, como dijo Bruno. Si no nos gusta la decisión del órgano máximo, no tenemos que estar afiliados a la Unión Cívica Radical. ¿Para qué nos afiliamos? Hay que aceptar y acatar. Y es verdad lo que decía Bruno, hay algunos dirigentes nuestros provinciales que yo creo que son imprudentes con lo que dicen, porque no vamos a descubrir ahora la historia de nuestro partido, que tenemos más de 100 años, como bien decía Bruno, Ernesto, y que digan, bueno, yo no voy a votarlo Macri, a pesar de lo que dijo la convención, no voy a trabajar con Macri, porque Macri es de la derecha. Entonces, ustedes lo escuchan al actual gobernador que dice, los radicales se hicieron de derecha, no tienen candidato. ¿Y los peronistas qué? ¿Y los peronistas qué? Van de la ultraizquierda a la ultraderecha. Ellos pueden ser camaleón, cambiar de color de acuerdo a la ocasión. Entonces no se milagro que no nos digan que son de derecha, Macri y todo. Ellos son ultraderecha, ultraizquierda, en medio, cierran para acá, van para allá. Siempre fue así el peronismo. Entonces no se dejen ganar la cuerda con este discurso facilista, son de derecha. Minga, los radicales somos de centro izquierda, no somos de derecha. Y acá no está en juego un candidato derecho o izquierda, acá está en juego el futuro de Argentina, el futuro de nuestros hijos, de nuestros nietos. Eso está en juego. No problemas entonces con ese discurso que lo van a poner así. Miren, ¿cómo podemos contribuir nosotros? Scioli, en esta presidencial, en estos pasos, sacó 3 millones de votos de diferencia, más o menos aproximadamente. El norte argentino le aportó 1,5 millones de votos. El norte argentino. Entre ellos, por supuesto, Chaco. Entonces, ¿cuál es nuestra contribución como radicalismo, como PRO, como independiente, como peronista disidente? Primero, achicar la diferencia que hubo en los pasos en la provincia. Yo no sé exacto cuánto es, pero a medida que nosotros achiquemos en el norte argentino, eso va a permitir que nos acerquemos más a una segunda vuelta, y si nos acercamos a una segunda vuelta le vamos a dar acá en el Cogote a Scioli. Esta es la verdad. Va a haber guerra de encuestas, por supuesto, que van a escuchar una encuesta que dice no, ya pasó el 40, el otro no, ya pasó el 45. Esto ocurre en política, que hay encuestadores que están pagos, como hay medios de comunicación que están pagos. Entonces, ustedes quieren escuchar que gana Scioli, saben que tiene que canal poner. Si ustedes quieren escuchar la objetividad, escuchen lo que dicen que vamos a ir a segunda vuelta. Eso es lo objetivo, digamos. Por lo menos lo que dan las encuestas ahora. Y esto, no hay magia en la política. No hay magia. En la política hay esfuerzo, hay trabajo, hay convicción, hay que andar todos los días. Y bien decían esto, nosotros necesitamos ganar Peña, y no necesitamos decir ganar Peña, tenemos que aplastar en presidencia lo que Peña el 25 de octubre, por un montón de cosas. Primero porque va a haber un respaldo hacia nuestro intendente, hacia nuestros concejales, a Bruno, a nuestros legisladores, a nuestra dirigencia. Tenemos que ganar ampliamente presidencia de Roque Peña y después hacer el esfuerzo en la provincia para achicar esa diferencia que pudieron haber en las PASO. Esa va a ser la contribución esencial. Y cuando vayamos a la calle, y seguramente nos digan, y bueno, pero nosotros queremos votar, no sé, a Scioli. ¿Y por qué hay que votarlo a Scioli? A ver, si alguien le dice, ¿por qué hay que votarlo a Scioli? Scioli es la continuidad de este proyecto kirchnerista. Fue vicepresidente de Néstor Kirchner, hoy presidente fallecido.
avaló la política de 12 años de división de la Argentina que hizo el kirchnerismo, avaló una inflación que es tercera en el mundo, muchachos. La inflación de Argentina es tercera a nivel mundial. Avaló la violación de la Constitución y de las leyes, avaló la intromisión en el Poder Judicial, avaló los actos de corrupción por lo que somos conocidos a nivel mundial. Y así puedo seguir mencionando de las bondades de este kirchnerismo que dicen ellos que son bondades. Entonces tenemos elementos y discursos nosotros. La asignación familiar por hijo. Miren, aparte de decir que no se la va a sacar, lo que dijo Macri, que yo lo escuché, y lo que decía Sáenz, es que lo que él pretende con el tiempo darle un trabajo formal a la gente que tenga obra social y que tenga jubilación. ¿Saben por qué? Porque lo único que nos detiene el tiempo es el paso de los años. Y cuando lleguen a 60 años, lo que cobra la asignación familiar por hijo, no se van a poder jubilar, no van a tener obra social. Esta es la verdad que hay que decirle. Y aparte, si hay duda, la asignación familiar por hijo fue un proyecto de la doctora Carrió y de la Unión Cívica Radical, que la puso en marcha la presidenta. Fue un proyecto nuestro. Fue un proyecto nuestro, que no fue tampoco, digamos, concretado como se lo fue presentado. Así que, amigos, pedirle un esfuerzo más, pero no solo para acompañar a los dirigentes, a nuestro intendente. Yo le digo la verdad, los que están acá tenemos hijos, tenemos nietos, algunos no tienen hijos ni nietos, son solteros, quieren construir su vida. ¿A usted le parece que podemos vivir como estamos viviendo? Digamos que si yo digo en este micrófono, estoy de acuerdo con la presidenta, fui a 3 radios y me puso 3 cadenas nacionales. Justo a mí tengo menos peso que una tutuca, de la casualidad parece, ¿no? Pero si no me gusta esto, soy el enemigo. Si no me gusta lo otro, no, la culpa la tiene la iglesia. Si no me gusta lo otro, no, los medios de comunicación. No, la oposición. No se puede vivir así, digamos, como enemigo. Uno puede ser adversario, pero estamos viviendo como enemigos. La Argentina está dividida. Volvimos al anti que se había ido. Ahora es kirchnerismo, anti-kirchnerismo. Lamentablemente, este gobierno que tiene la responsabilidad mayor de conducir los destinos de Argentina nos llevó a esto. Pues Argentina está dividida. Una inseguridad que nos hace bolsa. No sabemos si nuestros chicos vuelven o si nos lo matan por robar un celular, una bicicleta, una moto. No han perforado con el tema de la droga. No es un país de paso, acá se produce la droga. Entonces, me parece que tenemos fundamento y motivo como para decirle por qué la gente tiene que votarlo al ingeniero Macri. Y si el ingeniero Macri no cumple con algunas cosas que dice, que se quede tranquilo, porque los radicales, así como estamos acompañando, no vamos a ser los primeros para decirle, ingeniero, te cumpla con lo que prometió en campaña, porque corresponde y debe ser así, porque para eso estamos en el mismo espacio, estamos en el mismo espacio político. Entonces, a ver, para finalizar y no demorarlo más, que tenemos que escuchar las palabras de Gerardo, lo que le estamos pidiendo es poner la furia, la fuerza, las ganas, como trabajamos el 20 de septiembre. ¿Saben por qué? Pues cuando uno trabaja de esta manera, el día de las elecciones se puede acostar a dormir tranquilo. Yo me quiero acostar a dormir tranquilo, que trabajé por un presente y un futuro mejor de Argentina, para mi familia, para los hijos, para los nietos y para todos los que vengan a vivir en este país. Quiero dormir tranquilo. Después los resultados. Los resultados son cuestiones circunstanciales. Pero cuando le poníamos ganas, fíjense qué lindo que es el triunfo que tuvimos aplastante, la palizota que le dimos. Díganme si nos caminan por la calle. Buen día, vecina, ¿cómo le va? Buen día, ¿cómo anda? Díganme si uno no se siente bien. Lo digo en serio, porque fue un esfuerzo en todo. La verdad que yo me siento contento. Todavía por ahí llegando por la calle me río solo. Te me pregunta Miguel, se ríe solo. Y yo me río porque sabemos el esfuerzo que se hizo entre todos, sabemos que había un proyecto que yo le decía de hace muchos años. Bueno, esto es lo mismo. Esto es lo mismo. Estamos hablando del futuro de la patria, no estamos hablando de cualquier cosa, del futuro de todos nosotros. Del futuro de todos nosotros. Entonces, cuando vienen a embromar de la derecha, de la izquierda, muchachos, ¿sabe qué le interesa a la gente? Que el que no tiene techo le dé una vivienda, el que no tiene trabajo quiere trabajo, el que le falta el respeto quiere el respeto, quiere que todos seamos iguales ante la ley, que la justicia no sea, digamos, complaciente con el poder de turno.
Estamos hablando en un país normal, de sentarnos en la calle, que no sepamos que a veces nos ponen una pistola para robarnos mejor el sillón, un tereré. Ahora, ¿vale la pena pelear por eso, luchar por eso? Esto es lo que le tenemos que preguntar. ¿Vale la pena? Yo considero que vale la pena poner lo que hay que poner para tener una mejor Argentina, que nos merezcamos vivir todos. A eso lo invitamos todos los que estamos acá. Y quédense tranquilos, así como le dijimos a las elecciones, nosotros vamos a estar a la par. No lo vamos a mandar como carne de cañón, vamos a estar a la par poniendo el pecho nosotros primero. Esto tenga la tranquilidad. Y sinceramente le digo, ¿se imaginan el 25 que le ganemos acá? Otra sonrisa más, mamita querida, vale la pena. Si la risa le da vida a todo. Muchas gracias.